Хӕдахуыр къордты фыццаг инклюзивон театралон фестиваль «Шаг к успеху», зӕгъгӕ, йӕ куыст райдыдта Дзӕуджыхъӕу. Цӕуы онлайн хуызы. Проекты сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ бинонты социалон адаптацийыл бакусын. Архайыны фадат ма дзы ис, нӕ республикӕйы ӕмӕ бӕстӕйы ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕртты чи ис, уыдонӕн дӕр. Фестивалы фӕлгӕты арӕзт цӕудзӕн алыхуызон мадзӕлттӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ профессионалон актерты архайдимӕ, сценикон ӕмӕ аив дзырдӕй вокал ӕмӕ хореографийӕ. Уыимӕ ма фестивалы архайджытӕ ӕмбӕлдзысты зынгонд уӕрӕсейаг артисттимӕ. Ацы бонты та проекты фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд фембӕлд. Кусдзыстӕм цыдӕриддӕр ӕнӕниздзинадмӕ, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ хауы, уыцы хабӕрттыл ӕмӕ уыцы фарстаты лыг кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ Ирыстоны цӕуы фестиваль «Шаг к успеху» схуыдтам ӕмӕ дуне коллективтӕ нӕм ис Ирыстоны, стӕй канд Ирыстоны нӕ, Уӕрӕсейы дӕр нӕм бирӕтӕ архайынц ӕмӕ тагъд кӕронбӕттӕнмӕ ӕрхӕццӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕ раиртасдзыстӕм.